Lófótur er eyjaklasi undan strönd Noregs, 200 kílómetra norðan við heimskautsbauginn. Fyrir skömmu komu hingað 3 reglubræður í þeim tilgangi að stofna hér til klausturhalds. Fyrsta munkaklaustrið í Noregi, síðan á sitaskiptum. Faðir Darius er í forsvari þeirra bræðra og kemur frá Póllandi. Eins og faðir Kristján og faðir Bernhard. Þeir eru hingað komnir í boði kaþólska biskupsins í Tromsø sem var mikið í mun að hér yrði stofnað til klausturs. Það er ekki margir í kaþólska söfnuðinum í Noregi og af 25.000 íbúum Lófóts eru einungis 63 skráðir í kaþólska söfnuðinn. Það er hér á Stúrfjordgården sem klaustrið skal rísa. Á miðöldum var staðurinn öflugastur bíla á eyjunum en síðan í upphafi síðustu aldar er hann í eigu kaþólsku kirkjunnar. Þar til 1950 bjuggu hér kaþólski prestar, það var byggð kapella á staðnum sem notuð var til helgihaldsins. Seinna fór staðurinn í niðurníðslu þar til að hjónin Anfinn og Solveig tóku staðinn á leigu og hafa stundað hér jarðrækt og reiki gistiþjónustu undanfarna áratugi. Faðir Darius og meðbræður hans tilheyra Cistercienserreglunni sem er grein út úr reglu Benediktusarmunka. Þeir bræður hafa nú umráð yfir 200 hekturum lands og þurfa nú að læra að nýta sér það til framdráttar og lifibrauðs. Það er kalt í byrjun nóvember og það þarf að safna brenni í eldinn til að spara hitunarkostnaðinn. Enn hafa munkarnir ekki nokkrar tekjur af staðnum. Þeir eru óvanir líkamlegri vinnu, því að til þessa hafa þeir starfað sem sálusorgarar í Pólandi. Cystersi zawsze zakładali klasztory w miejscach bardzo nieprzyjaznych. To miały być właśnie miejsca odludne, nieużytki. Taka była idea, żeby powrócić do ścisłego przestrzegania ubóstwa. Praca jest podobna jak przy fundowaniu dawnych średniowiecznych klasztorów, kiedy trzeba było teren wykarczować i przygotować pod uprawę ziemi, czy dostarczyć budulca na klasztor. Chociaż my jesteśmy w dużo lepszej sytuacji. To im się chwaliło, teraz to raczej trzeba było oszczędzać lasy i sadzić nowe. No ale to, co tutaj robimy, to jest właśnie usuwanie tego, co przeszkadza rosnąć zdrowym drzewom i potem będziemy kiedyś w przyszłości sadzić jakieś nowe. Með í hópnum er Pétur. Hann er lærður kokkur og gengur í öll störf. Pétur er ekki munkur og einungis 23 ára gamall. Hann hefur sett sér að vera hér í 1 ár. Ekki eru það launin sem hafa lokkað hann hingað, því hann fær engin laun fyrir vinnuna. Ciekawość życia przede wszystkim, chęć poznania życia norweskiego, Norwegów, ich zwyczaje i oderwania się od po prostu szarej codzienności, tak jak w dużym mieście, gdzie mieszkam, gdzie wiele ludzi jest non-stop. Jest tłok na ulicach, tak jak tutaj jest przestrzeń czołowa, jest wiele pięknych krajobrazów, wszędzie ci się spojrzy, a tam gdzie ja mieszkałem to po prostu same bloki. To jest po prostu duży plus. Pétur vann á pizzastað í Póllandi, síðan var hann atvinnulaus. Að kokka hér er heilmikil áskorun. Hann þarf að fara sparlega með matinn og leið að töfra fram dýrindisrétti úr því sem hann hefur til umráða. Í dag er grænmetisúpa á boðstólum en aðalatriðið er að maturinn sé ávallt á réttum tíma. Því í klaustrinu gengur allt samkvæmt föstum reglum. Karlmannasamfélag þar sem allir hafa ákveðin hlutverk og sem unnin er í hljóðlátri kyrrð. Cistercienserreglan er þagnarregla, þar sem fátt er sagt. Pétur hefur þó ekki undirgengist þagnarskyldu, en við hvern getur hann talað. Hann hefur vanist þögninni. Faðir Darius hefur hins vegar ekki vanist aðstæðum. Honum finnst skorta andrúmsloft klaustursins í nýjum húsakynnum sem til skamms tíma voru notuð sem gistiheimili fyrir ferðamenn. Nie ma tutaj tej prostoty w nich.
takie zwyczajności, tego czego byśmy pragnęli. I pewnie z czasem to wszystko się zmieni, ale to jest jedna z takich paradoksalnych rzeczy, że gdybyśmy chcieli to zrobić w tej chwili, to znaczy usunąć te wszystkie rzeczy i kupić nowe, czy robić nowe w tym stylu takim powiedzmy monastycznym, byłoby to bardzo, bardzo drogie. Więc to by było coś przeciwko temu ślubowi ubóstwa, według którego chcemy żyć. Ale to jest właśnie paradoks, bo musimy w tej chwili jeszcze trzymać to wszystko, co tutaj zastaliśmy, ale oczywiście naszą nadzieją jest, że to się kiedyś zmieni. Mnisi są po prostu osobami, którzy nie potrzebują zbyt wiele, tyle co po prostu dostaną, cieszą się z tego co mają. Po prostu nie, są osobami, które nie wybrzydzają. Ja również jestem osobą, która po prostu nie potrzebuje nic do wola. Zbieramy grzyby, tak jak już ususzone mamy. Mamy ryby już zamrożone, trochę na zimę już. Czyli część żywności można zdobyć tutaj po prostu. Nie trzeba Tak. kupować. Przede wszystkim, no to jest właśnie duża zaleta po prostu z tego ryby. To jest nasza codzienna po prostu, prawie codzienna, bo racja po prostu. Mięso, jedyne mięso prawie. Bo mięso nie kupujemy ze sklepów, bo jest bardzo drogie. Eins og unnt reyna munkarnir að nýta þann tíma til bænahalds sem þeir eru vanir. Eftir miðdegisbænirnar snæddur matur. Dagurinn hefst klukkan 5 að morgni með morgunbænum. Því næst íhugun og að henni lokinni sungin messa. Klukkan 8 að kvöldi eru kvöldbænir og að þeim lokum hefst silentium sacrum, eða hinn heilaga þögn. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, benedict Domine hec donatua ac fedetua largitate sumus sumptur. Úti býður Anfinn fyrrum ábúandi klausturjarðarinnar. Fyrst sinn verður hann þó viðloðandi staðinn og mun vera munkonum til aðstoðar við að átta sig á aðstæðum. Finare massor inni här. Den ägnar sig bättre på is än den i tjära. Ja, men den är till att fylla upp här, all right. Ja, okej. Detta här No ja. må vi ha i en kasse eller bötte Ja, och ha innestående slik att det inte fryser. ja. När snön kommer och vädret skiftande, då blir det också is uppöver här. Och då må vi ha den för att så strö. Ah, ja. Ja, sån är det. Hluti fjörunar tilheyrir einni klaustrinu. Kristján, sem hefur ánægja af því að taka til hendinni, skilur flest af því sem Anfinn ætlast til. Hann stundar sjálfsnæmi norsku af miklu kappi, en fyrst eftir nokkrar vikur fyrirhugað að munkarnir fái norskukennslu í þorpinu. Hann skilur þó smá hrafl, orð á stangli. Zależy co mówi, ale tak zwykle jakieś 40%, 30%. Także możemy się dogadać w takich podstawowych pracach. Jeżeli jeszcze wspólnie coś robimy, no to nie ma raczej problemu. Nie ma wielkich pomyłek. No pomyłki się zdarzają, trudno, że za krótko jestem w Norwegii, żebym tak już dobrze rozumiał język norweski. Tym bardziej, że są tu różne odmiany, prawda, dialektów, więc to nie zawsze można podręcznikowo się tak porozumieć z miejscową ludnością. Hvis Christian går ut av klostret så ska han ansättas på Storgård. Er han så en tyktig Ja da. Och så arbetar han med smil. Ja. Ikke forstå. Du är kul, det är fint det. Det är fint. Det är fint. Ja, det är okej. bra. Det är bra. Väldigt bra. Det är inte lurt att förstå allt. Lófótur eftirsóttur ferðamannastaður og margir sem hér búa reka gistiþjónustu fyrir ferðamenn. Einnig húsi hér niður við ströndina ætlað til gistingar. Þannig nýtti Anfinn það árabil fyrir sumagesti, flesta frá Þýskalandi. Nú tilheyrir það klaustrinu. Darius vill einnig nota það sem gestahús. Hann hugsar þar gesti sem að leita sér að ró og friði og stunda andlega íhugun. Þó
þó svo að þeir vilja ekki taka beinan þátt í klausturlífinu. Allavega hér verk að vinna. Trzeba będzie tutaj przeprowadzić pewne adaptacje, pewne remonty. Zwłaszcza dla tych, którzy by chcieli tutaj przebywać zimą, trzeba zorganizować jakieś ogrzewanie, czego nie było, ponieważ zazwyczaj turyści byli tutaj tylko w lecie. Jeżeli myślimy o turystach jako takich i chcą za to nawet zapłacić, że tak powiem, żeby tutaj być i w tym samym wesprzeć ten dom, żeby mieli też swoje jakieś miejsce. Húsið hans Anfinns á síðar að verða íverustaður fyrir þá sem vilja taka þátt í klausturlífinu og vilja kynnast af eigin raun hvernig lífið innan klausturveggjanna. En enn eru þetta allt saman ómótaðar hugmyndir og Kristján sinnir frekar því sem hendi næst og nauðsynlegt að inna af hendi þessa dagana. Niður í fjöru hefur hann fundið krækling. Munkarnir hafa aldrei fyrirbragðað slíkt lostæti, en Pétri hefur lánast að gera á kræklingnum dýrindi súpu og nú Kristján að safna kræklingum í enn eina ódýra máltíð. Zbieranie małży dla ojca to nowość? Tak. W Polsce raczej tego nie robiłem. Nie raczej, nawet na pewno. No trudno mi do czegoś to porównać, ale mi osobiście smakują te małże. Zupa z nich to trochę podobna jest do rosołu według mnie. Naszego polskiego skóry. A tak to trudno mi same małże porównać z jedzeniem, we smaku do czegoś z polskich potraw. A jaka jest najbardziej ulubiona potrawa ojca? Mówiąc szczerze, to ja wszystko prawie lubię, co się nadaje do jedzenia. Nie preferuję jakichś specjalnych, prawda, dań czy pokarmów w sposób. Będzie ksiądz, będzie ojciec wierny kuchni polskiej, tradycji polskiej w gotowaniu, czy będzie można adoptować norweską? Nie, no tu muszę powiedzieć szczerze, że bardzo smakują mi ryby i głównie się żywymi rybami. I raczej chyba zostaniemy przy tych takim głównym naszym daniu, prawda? Ryba pod wieloma postaciami. No i od czasu do czasu małże, czy jeszcze coś z kuchni norweskiej. Dla wzbogacenia, co jeszcze nie znamy tej kuchni norweskiej, trudno nam powiedzieć. Það verður að setja undir vetradekkin. Nej, det är flera år sedan det hjulet här har varit löst. Ja, så hade vårt redskapen håll. Munkarnir komu á eigin bíl frá Póllandi, þó svo að þeir þurfa að velta fyrir sér hverri krónu, eru þeir ágætlega útbúnir og kaþólska kirkjan í Noregi styður við bakið á þeim fjárhagslega fyrsta kastið. Ja, så långt så går det grejt. Men och det regnar med ikke skal være noe problem til vinteren heller, men spørsmålet blir jo da, i og med at vi ikke har noen landbruksbakgrunn da, det kreves en god del praksis og instruksjon da for å kunne takle det. Det har noe også med klima å gjøre. Og hva slags kultur man satser på, og hva slags kultur vi må satse på her for å kunne ha garanti for innkomst. For det er ikke bare sånn som det er nå, så er det ikke slik at man kan bare uten videre si at i Polen gjør vi sånn, og sånn skal vi gjøre Lofoten. Det må de glemme. Det går ikke. For her snakker man økonomi, kanskje få en rask innkomst, så raskt som mulig innkomst fra gården som sådan. Rom har jo ikke bygd på en dag. Nei, ikke Storfjord gård heller. Faðir Bernhard sá þeirra sem helst sér veraldlega hluti. Hann stundaði nám í upplýsingatækni og hefur fengist við landbúnað. Hér sér hann fjármál klaustursins. Og klaustrinu tilheyra 10 hektarar af ökrum sem taka verður ákvörðun hvernig skuli nýta. Ja,
tu jest dużo dla nas znaków zapytania. Dlatego, że no, klimat tu jest taki, że nie wszystko da się tu uprawiać. Na przykład zboża, jak żeśmy rozmawiali tutaj z gospodarzami, zboża w zasadzie się nie da uprawiać, ponieważ ono by nie wyschło nawet w tym wilgotnym powietrzu. Na pewno warzywa. Tutaj gospodarz uprawiał marchwi dużo. Zobaczymy, jest to wszystko dla nas dosyć niejasne. Ja mam nadzieję, że jeżeli się spotkamy tutaj z szefem tych rolników z Lofotów, to jakieś tutaj informacje będziemy mieli dokładniejsze. I na pewno trzeba od przyszłej wiosny ruszyć z uprawą. Veðurfarið er óvenjulegt því vanalega er á þessum tíma ársins allt þakið snjó. Nú er dimmasta skammdegi og einungis dagsbirta í fáeina tíma. Og vetrarstormarnir eru farnir að gera vart við sig. Af og til falla nokkur snjókorn, þó svo að þau nái vart að festa á jörð nema stundarkorn. Faðir Kristján eyðir gjarnan tíma sínum við hugleiðingar í kapellunni utan venjulegs bænatíma. Hann var 25 ára gamall þegar hann ákvað að gerast munkur. Þá hafði hann lokið herþjónustu og hafði stundað ýmis störf. Ef allt gengur að óskum með klaustrið hér í Lofoten, hefur hann hugsað sér að dveljast hér til æviloka. Pétur hefur allt önnur plön. Hann vonast til að finna vinnu hér í Noregi og í því skyni stundar hann norsku námið að kappi. Tvisvar í viku fer hann á fótboltaæfingu í þorpinu til að komast burt úr klausturþögninni og til að slá á heimþrána. Á miða sem hann festir á vegginn hefur hann skrifað orð sem hann þarf að læra. Polecam, nie? Bo to jest po prostu, nie trzeba nawet się uczyć na pamięć po prostu wkuwać, tylko po prostu raz przeczytać dziennie i to po prostu za 20 razem jak się przeczyta, czy za 10, to już pamięta się po prostu z pamięci. I to po prostu jak już jedno się nauczę słowo, czy już wiem, no to, co oznacza to słowo, po prostu odklejam kartkę i piszę jakieś następne. Faðir Darius er helst einn með sjálfum sér. Hann er maður kyrrðarinnar. Árum saman starfaði hann á Indlandi með systur Teresununnunum. Hann var einnig með þeim í Azerbaijan og í Albaníu. Þegar hann að lokum var sendur hingað var eins og draumur hefði ræst. Draumurinn að geta lifað kyrrlátu lífi langt í burtu frá ys og þys þéttbýlisins. Więc ja zainteresowałem się życiem zakonnym dosyć wcześnie i to, co mnie pociągało w życiu monastycznym, to jest właśnie pewne odosobnienie, cisza. A potem, gdy poznałem Jędrzejów, ponieważ wydawał mi się takim najmniejszą wspólnotą i taką, można by powiedzieć, najuboższą ekonomicznie, to się zapowiadało na pewien taki najbardziej dynamiczny duchowo rozwój takiej wspólnoty, przynajmniej w takim młodym umyśle, jakim wtedy byłem. I dlatego spośród tych cysterskich klasztorów, które znałem, tam wstąpiłem. Ale to są te motywy ludzkie, od naszej strony patrząc. A to, co jest najważniejsze, to jest ta tajemnica, to misterium, którego nigdy do końca nie poznamy. Ale to jest to miejsce. Faðir Darius yfirgefur klaustrið sjaldan. Hann er heldur ekki með núna þegar hinir halda til veiða til að afla fiskjar fyrir matarkistuna. Venjulega renna þeir fyrir fisk við bryggjurnar eða frá ströndinni, en í dag ætla þeir að fara út á sjó með bát í fyrsta sinn. Nágranni þeirra, Björn Nordheim, hefur boðið þeim að koma með í róður. Leiðin með fram skerjóttur í ströndinni er við einhver gjöfulustu fiskimið veraldar.
Hér hafa menn stunda fiskveiðar frá alda öðli og hingað sækja ferðamenn yfir sumartíman til að fá tækifæri til að renna fyrir fisk. Pétur verður dálítið fölur á vangann. Maginn ólgar við hreyfingar bátsins. Eftir stutta stund þegar færunum rennt í sjóinn fiskurinn farinn að bíta. Fyrsti ufsinn kemur inn fyrir borðstokkinn. Faðir Kristján hefur aldrei séð svona karfa. Geta fiskveiðarnar orðið fjárhagslegu grundvöllur fyrir munkana? Nie sądzę, żeby to było jako zarobkowanie. To wątpię bardzo. Raczej dla zaopatrzenia klasztoru i domu gościnnego, gości. To być może tak. Być może, ale nie wydaje mi się, żebyśmy po prostu zostali rybakami, którzy będą zarabiać w ten sposób. Raczej to byłoby trudne do pogodzenia. Tu będzie i uprawa ziemi i inne jakieś tam sprawy, także myślę, że jeżeli by nam się udało łódź zdobyć, to byłyby to takie wyprawy od czasu do czasu właśnie dla zaopatrzenia klasztoru i domu pielgrzyma. Ciężka praca być rybakiem. Ja jeszcze mam chorobę morską. Pewnie bym miał na dużych falach. To ciężko jak dla mnie. Uważam, że ryba to jest piękny materiał. Tak, kucharski. bardzo dobry materiał. Można przyrządzić wiele bardzo dobrych potraw z ryby. Daje wszystko. Cukierków tylko nie można robić. Tylko cukierków. Choć tutaj nas częstowali plackami takimi z ryby. W Polsce to są na słodko. Tutaj myśleliśmy, że to też na słodko, a okazało się, że z ryby. Tímaáætlunin nú öll úr skorðum og kvöldbænin í kapellinu fellur niður að þessu sinni. Björn fiskimaður hefur aldrei fyrr haft munka borð hjá sér, en hann fordómalaus gagnvart þeim reglubræðrum. Jeg synes jo stort sett alle i Lofoten har at det var artig å få et sånt innslag. Kan munkene komme til klarnet å ha en båt her og gå ut til å fiske? Ja. Det er jo sånn alle gjør her oppe. Det er så fritt at det eneste de må ta hensyn til, det er jo de der oppdrettsanleggene og de merdene der, at ikke de kommer for nært der. Men de må bare være frempå og ta kontakt med lokalbefolkningen. Det her er livet. Her er livet. Ja, det her er livet. Ha båt i Lofoten og det er frihet. Szukałem jakiegoś miejsca na ziemi szczególnie pięknego, żeby mi było dobrze. Poszłem do klasztoru, to innego motywu. Do szukania Pana Boga w swoim życiu. A to jest, że tu się znalazłem, no to jest dla mnie samo zaskoczenie. Piękne miejsce i zajęcia takie, jakie wynikają tu z tego pobytu w tym miejscu. Ale nie, ja wstąpiłem do klasztoru, dlatego szukać Pana Boga, z nim się zjednoczyć. Strax þegar heim komið kveikir faðir Bernhard upp í reykofninum. Sjálfboðaliðar frá Póllandi hjálpuðu þeim að búa hann til síðastliðið sumar og nú í fyrsta sinn reynt hvort hægt að brúka hann til að reykja fisk. Allavega nógu reykur. Pétur gerir á meðan að fiskinum og saltar hann og kryddar fyrir reykinguna. Án þess þó að vita nákvæmlega hvernig hann á að fara að því. Heildaraflan, 25 fiska, á að þessu sinna að reykja í stað þess að setja þá í frystikistuna. En enginn þeirra hefur neina reynslu nema hvað faðir Kristján hefur einu sinni gert smá tilraun.
Nie za rzadko układam, co? Żeby one chyba 2 rzędy tylko wejdą tutaj, nie? Trzeba by je gęściej trochę ułożyć. Dobra, zacznę układać w drugim rzędzie. Niedużo jest tych ryb. Hversu lengi þeir eiga að vera í reyknum er óljóst. I think about 4 hours. About 4 hours for me this experiment. No. No to daj tam pokrywę. No tak, no. Znaczy nie pierwsze ryby wędzone tutaj, ale pierwsze przez nas samodzielnie, rzeczywiście. Znaczy do wędzenia to podobno właśnie mokre się później wkłada, no ja tak słyszałem, żeby dymu było dużo. Það er komið kvöld og enn er ekki ljóst hvernig tekist hefur til. Það eina sem er alveg á hreinu er að Kristján veit hvernig hann á að halda eldinum við. Tu, oni trochę przywarły do tego, nie? Czuję, że mi zaraz jakaś wpadnie do środka. Árangurinn er bara nokkuð góður að mati Kristjáns. Nie jestem fachowcem, no trudno mi powiedzieć, czy jestem zadowolony, czy nie. No cieszę się, że nie spaliłem tej ryby, nie zniszczyłem. Myślę, że jak będzie nadawała się do jedzenia. Og að lokum draga munkarnir sig í hlé inn í kapelluna sína. Þrír menn sem hér í kyrrðinni í Lófóten reyna samkvæmt ævagömlum siðum reglu sinnar að finna fyrir nálægð drottins allsherjar.